Nyob zoo txog rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thiab cov viv cov ncaus, cov leej nus txhua leej txhua tus nawb. Hnub no kuv yuav thaij txog tsob ntoo ntawm no, yog ib tsob ntoo no, yog tsob ntoo no lus Nplog hais tias ntoo maib npauv no yom, maib npauv no xav yom. Kuv tsis paub tias lus Hmoob seb lawv muab hu li cas tab sis mas lus Nplog ces lawv muab hu ua ntoo maib npauv no nawb. Tsob ntoo no yog tsob ntoo nws muaj txog uas 5000 xyoo lawm, 5000 xyoo lawm, 5000 xyoo no nws yeej tseem zoo li qub li, nws yeej tsis paub pauv xim li. Tsob ntoo ntawm no nws muaj ib zaj dab neeg xws li hais tias muaj ob tug hluas nkauj nyob rau hauv no yom, yeej nyob nrog nraim nyob rau hauv tsob ntoo no. Peb los nyob rau thaj chaw no los yog peb yog ib co neeg zoo neeg ncaj neeg ncees, peb tsis ua phem rau lawv, lawv tsis ua phem rau peb li. Tsuas yog hais tias leej twg, tus txiv neej twg yog hais tias nws nyiam ces nws los xauj thiab nws los tham thiab tsis tas li ntawd nws ua npau suav rau kom yuav lej kom raug raug xwb na, rau yuav lej kom raug tau nyiaj rau tus txiv neej ntawd xwb. Ho hais txog poj niam nws tsis quav ntsej, nws tsis kov txog, nws tsis thab txog li os. Tab sis mas nws nyiam thab cov txiv neej os. Cov txiv neej mas yog tus twg nws tsis nyiam ces nws yeej tsis ua npau suav pom txog, yog tus nws nyiam ces nws thiaj ua npau suav los nrog hais lus los thab los nrog nws nyob na. Thiab tsis tas ntawd los qhia lej rau tus txiv neej ntawd ces nws raug raug lej tau tau nyiaj heev li. Peb los nyob qhov chaw no, kuv npau suav pom cov ob tug hluas nkauj Nplog no, nws yog hluas nkauj Nplog, nws tsis yog Hmoob, nws yog Nplog, nyiam kuv tus txiv heev li. Tab sis kuv kuj kom cov Nplog no mus ua kev cai rau lawv kom lawv tsis txhob los thab kuv tus txiv lawm. Ces txij ntawd los kuv ua npau suav ob zaug nkaus, ces txij mus hais li ntawd tus Nplog, kuv kom nws mus hais li ntawd tag rau nws ces txij ntawd los kuv tsis ua npau suav pom li lawm. Yog li ntawd tsob ntoo no yog ib tsob ntoo nws zoo kawg nkaus li thiab nws yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav qhuav los yog yuav nplooj, yuav zeeg yuav daj li, nws yeej ntsuab li no thawm niaj thawm xyoo. Tsis yog hais tias leej twg tau tuaj txog ntawm lub mees thub lub khoom no los ho los saib tsob ntoo no thiab, nws yog ib tsob ntoo zoo tshaj plaws li. Leej twg xav yuav lej no los ho tuaj thov los yeej tau tib si nawb. Cov neeg nws nyiam nyiam nws thiaj li qhia lej rau xwb, cov neeg nws tsis nyiam ces nws tsis qhia lej rau li os. Qhia li ntawd rau nej paub, kom nej paub tias tsob ntoo 5000 xyoo no ho zoo li cas ces nws yog zoo li no na, tsob ntoo 5000 xyoo na. Sib ntsib dua os.